District Legal Service Authority Karbi Anglong lapen All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry atum pen chelangsi World Consumer Right Day pamanpon. Ingdeng kep pen krehini asatlang Therepo niphai krepho arni pen pangchengponlo. Nilip along ASDC atum Election Monitoring Cell kesengpon. Duarbagori Mondol Youth Congress amaiphu Roman Teron BJP along kachepa-okdun. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arjupon-ik sinang. There niphai krepho arni District Legal Service Authority Karbi Anglong lapen All Hill Tribe Chamber of Commerce atum chelangsi Diphu Bazar Committee asai hem along World Consumer Right Day arni pachetondunsi cheroktok amei kapamanpon. District Legal Service Authority pen Sangpi Ritu Kramsapi ahin pen labangso amei chepahemphupon. Aluhi man pen thanbang Advocate Sangpi Rasmi Bharali lapen Advocate Sangpi Sanam Swami atum ta chetongdun. Sonsi All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry Chairman Birton Teron, kongchunbang John Tendon Bey, dihin ripbang Rangsina Bey, Joint Secretary Sarmon Kramsa atum chetongdun. Hithi kulat along rat atum hormu hortar kachonampon ahut ahok alam kachini aron do lapen kecho pen e-ok apran aphan keme kahingno kachiniji aphan akenangsot. Lapen non malom ke electronic machine pensi tangka anta chepajirponpon. Lason ahut ahok he abangphu atum pen phone call nanglesi nangkarju patertok pen kenangsot alo haihui nangkarju atum anta dodo. Lasi lahai aphuthak cheroktok pen donangji pusi Advocate Sangpi Rasmi Bharali pen ningjepon. মাধ্যমেৰে আমি non case transaction কৰি এই যিটো fair digital finance system আছে, তাত আগবাঢ়ি যোৱাত সকলোৱে নিজৰ এটা ভূমিকা আগবঢ়াই আহিছোঁ। যেনেকে fair digital finance, যিটোক আমি কৈছোঁ মোবাইল এপৰ জৰিয়তে হয় বা নেট বেংকিঙৰ থ্ৰুত হয়, যাৰ যেনেকে ইয়াৰ বেনিফিটছ আছে, it has also its disadvantages. So disadvantage বুলি ক'লে আমি সাধাৰণতে গম পাওঁ যে আমাৰ যিখিনি consumer, we are not aware enough regarding the use of mobile phones বা ডিজিটেল মাধ্যমত টকা পইচাৰ লেনদেন আমি সকলোৱে সম্পূৰ্ণভাৱে এতিয়াও জাগৰূক হৈ উঠা নাই। আমি আজি সেই বিষয়ে মানে সজাগতা সভা এখন আলোচনা কৰিছোঁ। ইয়াৰ জৰিয়তে আমি কৈছোঁ যে যদি কোনোবা ব্যক্তিক কোনোবাই ফোন কৰি ফোনযোগে জনায় যে আপোনাৰ ATM block হৈ গৈছে, আপুনি আপোনাৰ ATMৰ ডিজিটখিনি আমাক দিয়ক আৰু লগে লগে আমি আপোনাৰ ATM কাৰ্ডখন আনব্লক কৰি দিম। চ' প্লিজ আপোনালোকে এইবিলাক কথাত মনোযোগ নিদিব। সেইকাৰণে প্ৰত্যেকবাৰে কিছু আজিকালি ফোনত ৰিং হ'লেও কিছুমান আহে যে don't share your CVV, don't share your OTP. গতিকে এইখিনিৰ জৰিয়তে আমি জানিব লাগে যে ফেয়াৰ ডিজিটেল ফাইনেন্সৰ পথত আগবাঢ়ি যাওঁতে আমি সকলোৱে সজাগতাও, নিজকে নিজে সজাগ ৰাখিবও লাগে। আৰু ইয়াৰ যিখিনি আমাৰ as N advocates আমি যিখিনি কৈছোঁ, আমাৰ ইয়াতে তিনিটা স্লেব আছে কনজিউমাৰ ৰাইটছ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে। ৰিড্ৰেছেল ফৰাম, ফাৰ্ষ্ট আমি যাওঁ ডিষ্ট্ৰিক্ট ৰিড্ৰেছেল ফৰামত। আমাৰ প্ৰত্যেকৰে consumer case file কৰোঁতে কিছুমান ক্ৰাইটেৰিয়াছ থাকে, we should have to fulfil that criterias. আমি এখন প্লেইন পেপাৰত যিটো কমপ্লেইণ্ট লিখিম, সেই কমপ্লেইণ্টৰ লগত এখন নটাৰাইজ এফিডেভিট দিব লাগে। আমি যাৰ এগেইনষ্টত ক্লেইম কৰিম, আমি সেই ক্লেইমটো কৰাৰ পিছত কিমানখিনি বেনিফিট পাম, সেই বিষয়ে আমি কিন্তু সজাগ হোৱাটো দৰকাৰ। আমি গ'লোঁ, কিবা এটা আমি এগ্ৰিভড হ'লোঁ, গৈ যদি আমি কেছ ফাইল কৰি দিওঁ, it is not the solution. First we will have to send one legal notice through a legal representative. তাৰপিছত যদি আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত ছেটিছফাইড নহওঁ, we can go to the state, thereafter we can go to the National Grievance Redressal Forum. আৰু লাষ্টত আমাৰ আছে apex court, that is Supreme Court of India. আমি যদি এই গোটেইকেইটা ফৰামত ডিছেটিছফাইড হওঁ, then we can directly file a case in the Supreme Court of India. Thank you so much. Hope everybody are aware and knowledgeable regarding my concept of fair digital finance. Ma'am, one question is there. Yeah. November মাহত amendment হৈছিলে। নৱেম্বৰ নে ছেপ্টেম্বৰ, I am not sure regarding the month. কিন্তু যোৱা বছৰ 2021ত এইটো এমেণ্ডমেণ্ট কৰা হৈছে যে এখন যদি জেনেৰেল এফিডেভিটো হয়, then it should be on 100 rupees stamp paper. আগত আমাৰ ইয়াত আছিলে যে লেণ্ড গিফ্ট did যিবিলাক হয়, মই সেইটো আপোনালোকক জনাই দিছোঁ, 100ৰ ষ্টাম্প পেপাৰত হয়। কিন্তু এতিয়া কি কৰা হৈছে, যিটো লেণ্ড ভেলু আপোনালোকে এৰ' অফিচৰ পৰা লেণ্ড ভেলুৱেশ্যনটো ফাৰ্ষ্ট উলিয়াই ল'ব। আপন ডেট ভেলু যদি জেণ্টছ হয় 3% আৰু যদি লেডিজ হয় 2% ষ্টাম্প ডিউটি আপোনালোকে পে' কৰিব লাগিব। ছাপ'জ 30,000 হ'ল আপোনালোকৰ মানে লেণ্ডৰ ভেলুটো, 900 ৰুপিজৰ stamp paper. So this is the maths. So we have to follow this procedure nowadays. আকৌ যদি ধৰক টকাৰ লেনদেন হ'ল, 1 লাখ টকাত হ'লে 1000 টকাৰ ষ্টাম্প পেপাৰ আৰু মোৰ then 5 লেক্স হ'লে আপোনালোকে 5000ৰ stamp paper use কৰিব লাগে। আৰু যদি কোনোবা আপোনালোকে কয় যে নাই, 20 টকাৰ ষ্টাম্প পেপাৰতে আমি বনাই লওঁ, প্লিজ আৱেৰ, আপোনালোকে সেইটোত ভুল নাযাব। কাৰণ যদি 20 টকাৰ ষ্টাম্প পেপাৰত আপোনালোকে কিবা মানে লিগেলি কাম কৰিব যায়, it will not be benefited in the court. 15 arni nelitum dak District Legal Service atum pen nelitum chelangsi dak Bazar Committee, Greater Bazar Committee office si talon ponlo. Lasi itum associate abangke lalo All Hills Tribe Commerce of Chambers and Industry ahin pensi legal kene associate ponlo. Lasi pini aprogram abang lason helo je kadokave consumer an aphan awareness alam aphuthak si itum chingvai chingsai ponlo. Mane kadokave tame kenam atum kejor kelang pen kechenglok latum aphan sitame itum kosonsi kachini ma, lapen la digital alam aphuthak itum penan chethanlo. La digital banking alam pen kechenglok lapen non la kenam atum along lahai mesen ador kachiniji lapen methang a-right koson ma kachiniji laso alam aphuthak. Kenam atum pusitame chokchedet pon le kenangjeji aphan methang a-right atu laso alam aphuthak ansi itum pini awareness ma pekano lasi. Itum pen longlongni adim angko program enphi itum chesik bomlo. Lasi atok anu Karbi Anglong arlo ansa min itum sona program si dengpomji awareness alam aphuthak. Lasi non kadokave lahai nelitum keklem kedam along asame itum mane jointly si nelitum klem ponji lapu alam si nelitum mane prai nelitum chesik pon do. Lasi non la legal service atum pen la non itum All Hills Tribe Chamber of Commerce Industry ahin pensi nelitum jointly doponsi itum along along sitame awareness program abangke nelitum klem ponpo. Ano melo dei. Hello, madala. Assam angkangpi aphan ingdeng 10 pen ingdeng 12 asatlang ke-enji aphan SEBA lapen AHSC pen kapangdak pon ateng Therepo niphai 15 arni Assam angkang along HSLC lapen HSSLC asatlang pangcheng ponlo. 2021 aningkan ke COVID-19 avur kangdang phlu bajok 10 lapen 12 asatlang pavedetlo. Bonta labangso avur ing-ar muchot asonsi pining 2022 aningkan abangke ingdeng 10 lapen ingdeng 12 asatlang pado ponlo. Lasonsi Karbi Anglong along kedo-an a-school along ta 10 lapen 12 angdeng kacharli ariso ejang atum tame satlang tok pon bomlo. Lason thakthaksi Diphu Govt Boys Higher Secondary School, DAV Higher Secondary School lapen Rengbonghom Higher Secondary School along ta Diphu angkang along kedo ingdeng 10 lapen ingdeng 12 ariso ejang atum satlang tok ponlo. Nilip constituency kaparlo Vophong Teron arong amekar Diben Teron ahem along ASDC Election Monitoring Cell KAAC 2022 apharman keseng. KAAC MEC kilik nate bok ong prekjam rat chari atum ta amethang rat chari aphan chepangtang pon asai keklem pon asonsi thek ponlo. Som thakthaksi There niphai 15 arni Nilip ASDC atum Vophong Teron arong amekar Diben Teron ahem along ASDC Election Monitoring Cell keseng pon. Laso Election Monitoring Cell keseng pon amei along aluhi man pen Convener Diben Teron, Joint Convener Jadop Kro, EM Barim Sinot Kro lapen ASDC along klembangphu atum non kevangji MAC kilik ahut ASDC pen karjapdunji abangphu aphan kachepahaiji aphan labangso amei along chethan chemum pon. Lapen There achiklo angbong Election Committee keseng pon-etji aphan labangso amei along cheparai pon thu. Nilip pen Babu Singh Teron, Karbi Longri Abirta. Jimlo, me keplong veklo, ansi nama election throji. Jo laso abang itum chinisi keme rat aphan itum chethan nai. Lasi kachingrum ta avedetlo, kavedet juni ta APHLC J I Kathar dusna chongthui relo. Ba election kethur non thur pak ke kopi a-moral ba election thurpo. Laso electoral roll kechokche la nangji pusi me ke kailo. Ajat lo ta non kethurji election abang council ke laso electoral roll che nangji. Putangte lake rat nangchongthui lo mate. Nangpakan lo ke. Jo lason lasi lahai abang ta itum anuttin chinisi me. Lasi non kedamtang arni itum declare lo, final lo, APHLC pen ke chingrum avelo pusi. To, jalo tame itum election hai si non amat kethenei nimi ke BJP lo. Congress ta kalanglo, National Party piti jat avelo. Ta lapen apar non ako BJP nangjanjar lang mate. Te so BJP ako parami kulo. Itum ke chingrum nangji puke parami aphan mate. Ta J I Kathar chingrum ta te kaprek tovar ta lang si party chingvailo. To Congress pen ta chingki nang. Lasi Congress alongsi non asung Ronghang alongsi itum Karbi Anglong angkang along MAC kilik atomon kejapon along rat atum ta isi rat chari pen che-odunsi kaprek rat chari along kachingbedun chejeng toilo. Lasonsi Duarbagori angkang along BJP atum keklem kedam kemesen thekdun long pen kedamtang There niphai 15 arni Duarbagori Mondol Youth Congress amaiphu Romen Teron Congress along arpu pen che-osi BJP along chepa-okdun tanglo. Local MAC Richard Tokbi pensi Romen Teron aphan dengponlo. Laso kachepa-okdun ahut VDC Chairman Sarkoi Rongphar, BJP Duarbagori Mondol Committee amaiphu Sonuram Singnar, Mongol Sing Terang lapen Joshua Ingti lapen Rensing Teron atum chetongdun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Pini abirta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.